Hvað varlega með þetta, vinur? Þetta rándýrt. Eru ekki ná í splundrarann? Þetta Ágúsa, við örgum fúfinu. Við velkomin á þetta æsi spennandi svörfneistara mót Bobbi auðvitað nóg. Það bóttan þér ekki betur en okkar. Sjóli. Aðalbjörg. Já, þetta við erum hægt að setja með herska. En að koma sem nær hvíta bóttanum maður. Ég kann það þetta ekki lengur. Þetta er mínu reglum. Já, þá eru bara þessum reglum, sko. Er það nú staðan árið 50?